take one end of this point and if you suspend it, it will basically come in a position and stop. Let's say it has come like this. ऐसे करके आगे stop. मतलब this base is downwards. समझे? So what we will do is, ये ऐसे करके stop हुआ है कि नहीं? So we are going to draw plumb line. What are we going to draw? Plumb line. Plumb line is basically line which is perpendicular to the horizontal surface. यहाँ से इस point से perpendicular to this surface will be called the plumb line. Okay? So if I draw the plumb line, it will be something like this. Yes. Do you agree? Yeah. Can you understand what I am saying? Yes. All of you? Now let me shift the position. क्योंकि center of gravity तो एक ही होता है. सब जगह से plumb line बना के जहाँ पे intersect करते हैं वो रहेगा ना? Correct. तो सब पता है. Very good, very smart boy. Now let us take this position. Now in this position again, slowly it is coming to a certain equilibrium position. इसके perpendicular हम जो draw करेंगे, that will be the plumb line. So can I say it is coming to this position? So the perpendicular drawn from this point will be the plumb line, something like this. Okay? And if I take another spot, understanding beta? If I take some other random spot. Ayyo. Okay. These mishaps are a part of Line. life. Okay. Now? Again, we are Shabas Chuk. Come to stable position. यहाँ से plumb line draw करेंगे तो it will be something like this. तो ये तीनों लाइन जहाँ पे intersect कर रहे हैं, that will be the point of equilibrium. They are actually intersecting. Though I have done a rough work over here, but if you try it, you will get this result. Understood? Now, why is आता तो है रेस्ट पे एक पॉइंट से तीनों लाइन पास कर रहे हैं तो ये because usually all three lines doesn't necessarily have to pass through the same point, but it does. Here it can pass like this also. ना यहाँ पे कहाँ मिलेगा? यहाँ पे कहीं पे होगा center of gravity. But इस केस में क्या हो रहा है? तीन लाइन ड्रॉ करो, चार लाइन ड्रॉ करो, पांच लाइन ड्रॉ करो, it will pass through that one point. That point is called as center of gravity, and the line passing through that point is called as line of yeah. That is a plumb line. That is basically the line along which center of gravity acts. ठीक है? यहाँ तक समझ गए तो आगे बढ़ते हैं. What happens is, what happens? Center of gravity आप लोग दो तीन तरीके से नहीं understood. One is that is the point. First thing, what did I tell you about center of gravity? From where we measure the we consider that the effective mass of the body acts from that point. Usually human beings का जो navel होता है is usually the center of gravity. Okay? So my all weight, whatever, if somebody wants to measure something, my weight का center से किधर से measure करेगा? यहाँ से. Always they measure it from the center for human beings. Then if you take a circular, that was the first definition that we learned, where the entire mass of the body appears to act from. The second thing that we learned is that center of gravity is such a point where all the plumb lines that we draw meet. And the third and the most important thing is ये दोनों expression based learning तो हम लोगों ने कर लिया. Why is that point the center of gravity? Why would a point be such that वहाँ पे वो body balance होके रहेगा? क्यों होगा ऐसा कोई point? क्योंकि वहाँ पे the net force acting at that point, net force, negative positive सब समझ गए? ऊपर जा रहा है, sorry, clockwise जा रहा है तो negative and anti-clockwise जा रहा है तो positive. पूरा net forces जो है acting at that point become zero. Minus plus सब कुछ करके आंसर तुम्हें क्या आएगा? तो इसका center of gravity किधर होगा देखते हैं? Net मतलब total force. Total force with signs. This is the net force. This is the net moment. Net moment है कि नहीं? Net. So we will not say net force necessarily. You don't have to say. You can also say the net moment about that point is zero.
इस साइड जाता है। इस तरफ गया तो किस तरफ हम लोग उसको बैलेंस करेंगे, हो जाएगा, खुद से ही हो जाएगा, थोड़ा सा हम 251 पे चला गया। ओके। सो कैन आई से, हो जाए यार फिक्स, Mom said, I should have stopped at 61 only. 51. 50.5 मान के चलो कि है ये बैलेंस अभी, let's not waste time. If this is the balance state, ठीक है, चलो नहीं भी है बैलेंस, अगर तुमको लग रहा है ऐसा हो रहा है बॉडी, तो this is not the center of gravity पे एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है, तो किस पे होगा, थोड़ा इस तरफ होगा, थोड़ा इस तरफ करेंगे तो होगा 50.5 पे रख दो। इस पॉइंट पे, बट ये तो पूरा स्प्रिंग है ना, कैन आई ड्रॉ अ लाइन एट दिस पॉइंट, ये तो लाइन ऑफ ग्रेविटी हो गया, सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होगा इसका, ये हॉलो है, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी किधर होगा, ये है एक पाइप का स्ट्रक्चर ऐसा है कि नहीं, the pipe is something like this, yes or no? Yes. The pipe is like this. So the moment, sit here, the moment I say, अभी कैलकुलेट करते हैं, the same method, by plumb method, हैंग किया पाइप को, तो ऐसे पोजीशन है, ऐसे tilted, जैसे हमारा हो रहा है, ये है तुम्हारा pivot, ठीक है, तो this is your pipe or not? Yes. This is your pipe. So this is, इधर से अगर मैंने हैंग किया, तो इसका plumb line ऐसा होगा, plumb line ऐसा होगा perpendicular to the plane. अभी next situation में ये ऐसे हो जाता है, तो इसका plumb line कैसे होगा, इसका plumb line भी 90 डिग्री होगा कि नहीं, ऐसे मतलब इसी के ऊपर ओवरलैप करेगा कि नहीं, इसी पॉइंट पे ओवरलैप करेगा. So what I am trying to say is, if I take a regular shaped object, this is a regular shaped object, both sides are circular. If I take regular shaped object, तो किसी से भी हैंग करो, plumb line ऐसा ही आएगा. So इसीलिए हम center of gravity लेते हैं, इसके center of gravity ये point है, ये है line of gravity. What is this? Line of gravity. Line of gravity से center of gravity बीच में होता है. Wherever there is a line of gravity, let's say this is the line of gravity. If inside the object, wherever the line of gravity passes, inside the object, when we take the center of this part, which is inside the object, that gives you the center of gravity. ना समझा? Do I need to explain this once again? वो जो उसमें उसे plumb line है वो इसमें plumb line बनेगा इस तरफ से, छोटे वाले साइड से, ये वाले साइड से plumb line बनेगा. And since it is regular, यहाँ पे pivot किया तो भी plumb line ऐसे होगा, ये साइड पे pivot किया तो भी identically होगा कि नहीं? Plumb line will be coinciding because it's an identical object. Did you understand? However I place it, समझ में आ रहा है क्या कौन सा location place किया यहाँ पे? नहीं, why? Because it's a regular object. And if this regular object is hollow, then the center of gravity will still lie here, but it is outside the object. माम अगर half hollow और half solid है. Half मतलब ऊपर का half, नीचे का half. Side by side. Coming to that. First, let us understand this. I will come to all those. Line of gravity और center of gravity में Line of gravity पूरा line होता है. उसी line पे अगर सोच ये line of gravity है, ये दोनों का center ले लेंगे तो usually regular objects के लिए इसका center will be center of gravity. Center of gravity always lies on the line of gravity. Line of gravity is not mentioned, I think, as such in your textbook. But actually line of gravity का एक point center of gravity होता है. तो ये circle का अगर ये ऐसा circle है सोच, which is what kind of circle? Hollow. ये hollow circle है, इसका भी center of gravity उसके center पे ही होगा. But center पे तो कोई जगह ही नहीं है, मतलब center पे तो हवा है. So can I say the center of gravity of this object lies outside the object? Now did you understand this? It can lie outside the object. So if I take a ring, वर्तिका, समझ में आ रहा है बेटा? If I take a ring, plumb method आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, but plumb method अगर याद रखोगे, you can always identify center of gravity based problems. ये रिंग है मेरे पास, इसको यहाँ से हैंग किया तो plumb यहाँ पे आया,
इसको ऐसे करके हैंग किया तो भी प्लम इधर ही आएगा, कैसे भी हैंग कर दो, बट प्लम विल बी coincident on this line or not. So where will be the center of gravity? The center between these two points will be the center of gravity. ओवल में भी मैम, ओवल में आते हैं. This is an oval shaped object. ओवल shaped object को यहाँ से लैंड करेंगे तो यहाँ पे आया प्लम, ऐसे हैंग किया तो भी यहाँ पे ही आएगा, because it will be basically like this. It will coincide. So where will be the center of gravity? ये ओवल अगर परफेक्टली ओवल है obviously, then it will be at the intersection of this longest length over here and longest length over here. Okay. Now, if the object is a square, where will it be? The center of gravity will be at the point of center. क्या होता है वो बता Diagonal. Point of intersection of diagonals. Where will it be for a triangle? बोलो बोलो. Textbook में देख के बोल दो. बहुत important है. मैम height of the triangle. 3/2 times height of the triangle from the bottom and 1/3 of the height of the triangle from the top. यहाँ पे देखो. hollow cone देख लो. Cone और triangle का same रहेगा valuation. हाँ. ये G जो है that's a centroid. यहाँ पे देख लिखा है. Circular rod, sphere, circular ring, हाँ, triangular lamina. At the point of trisection of the medians. Trisection of the median मतलब सोचो triangle है, ऐसा एक triangle है. ये इसका median, median मतलब क्या? The point that joins the opposite vertex to the midpoint of the other side, midpoint of the other side, midpoint of the other side. This point will be the point of Intersection. हाँ, उसका मतलब ये point क्या है? Center of gravity. अगर ये hollow है, तो भी यही point रहेगा ना बेटा? हाँ. Does not matter where it is. Now we come to a cone, a right circular cone. Right circular cone का अगर height है h, so where does it lie? वर्तिका एक बार मुझे बता. At the height h upon 3 from the base, मतलब base से h upon 3 के height पे, तो top से कितना होगा? h minus h upon 3 का height होगा कि नहीं? Which is nothing but 2h by 3. So they can ask from top as well as bottom. Top से कितना होगा distance उसके center का, center of gravity का 2h by 3. 2 height times height by 3, and from the base it will be H by h by 3. Did you understand the concept of center of gravity? आपने तो बोला बाहर भी हो सकता है ना बाहर, इसमें ये रिंग हो गया तो ये बाहर हो. बाहर बाहर मतलब doesn't mean बाहर. बाहर means in the hollow space. ये मटेरियल ऑफ द बॉडी कितना है? ये है ना, रिंग का मटेरियल उतना ही है ना. ये रिंग जो है इसका मटेरियल आई हैव अ रिंग, आई हैव अ ring. Ring का material is only contained in this part, but the center of gravity is over here. The line of gravity is like this. Did you understand? So it is outside of the object or not? ये air में है ना ये matter. Understood? मैम शिप का भी आउटसाइड होता है. किसका? शिप. Ship का ship के अंदर ही नहीं होता है, but usually it is contained by air. ऐसा बोला जाए तो हम लोग के body का भी is outside. Why you know? Because our body also has a lot of empty spaces. पेट के अंदर है, पेट में खाना नहीं है तो outside ही हुआ ना. But since it is physically inside a confined space, we say inside. Like for solid objects, 3D objects, it is always inside. But for ring-like objects or 2D objects, it can be outside. Okay? make hook का कैसे हो? Hook का? Good question. मुझे भी सोचना पड़ेगा. Sorry? Hook. ऐसा हुक, ठीक है, ऐसा है हुक आपका. आराम से ये हुक को लो, इधर से लटका दो. यहाँ से बिल्कुल take a hook and hang it by 3 or 4 different points. When I hang it like this, it will hang like this. So what will I do? When I am hanging back, I will draw a plumb line. Then I will hang it like something like this. So it will hang wherever it is hanging. It will also come into a certain position. वहाँ से भी draw करेंगे plumb line. तो usually आपका hook का plumb line ऐसे pass करेगा. If it is a uniform hook, it will be somewhere on the bottom side. Why? Because this has more mass than this. ये question आपको नहीं पूछेंगे. But this part will seem to have, ऐसा अगर hook है आपका, ये part ज़्यादा mass होगा कि नहीं इतने part से? तो यहाँ पे mass distribution ज़्यादा है ना, ये
irregularities आता है. Mass distributed जहाँ है उसके तरफ it gets drawn. Who has more mass distribution in a cube or in a triangle? Base. Base. That's why it's closer to the base. Can you see? Whoever has more mass near its place. So that brings me to your question. If I take, because I am just trying to experiment with something, let me take a rod which is made half of steel and half of wood. Steel has higher density than wood. Steel has higher mass than wood. Agree? दोनों का volume same है तो can I say this will have more mass than this? Okay? इतना समझ में आया? So the center of gravity will shift towards which side? Steel. Why? Because more mass composition is happening at the steel part. Where exactly to calculate? Again we can use thumb method, but it will definitely be confined in the steel part. और जितना difference उतना इसके तरफ, मतलब ये अगर सोचो तुम्हारा this is one of the highest spec, mercury भरा हुआ है Hg, और यहाँ पे है air, एक ट्यूब लेके मैंने भर दिया, तो पूरा का पूरा मास मतलब it will be somewhere in the center of this, can you say? Okay? Now this also makes me wonder one question which I am going to ask. I have a rod. In this rod, half of it is made with material X, another half is made with material Y, such that mass of X, which is density भी बोल सकते हैं उसको, say both are the same volume, so mass of X is 2 times the mass of Y. Mass of X is 2 times the mass of Y. Volume of X is equal to volume of Y. इतना समझे? Clear? Where will be the center of gravity? First identify X or Y. X के बॉडी में रहेगा because X is double the mass of Y, तो रहेगा तो X है, लेकिन double है इसीलिए क्या होगा? Center of X. Center of X. Center of X. Did you understand? This Yes. comprises of your तो इधर आता था और triple होता तो 1/3 आता. Somewhat we can say that for regularity. But did you understand? This tests your skill and understanding. So these kind of questions you should expect. डबल ओवर का सेंटर कितना है? डबल हो गया ना, इसका मास इससे डबल है, तो कैन आई से ओके सेंटर ऑफ ग्रेविटी डिपेंड्स कंप्लीटली ऑन मास. सो इफ मास इसका डबल है, मतलब इफ दिस इज से लेट्स से 1 kg, दिस इज 2 kg, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी किस पॉइंट पे आएगा? 3 kg है ना, तो 1.5 kg. अगर ये रेगुलर ऑब्जेक्ट होता, आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन बाय अनदर मेथड. इफ दिस वुड हैव बीन अ रेगुलर ऑब्जेक्ट, टोटल मास वुड हैव बीन 3 kg in this much length. So 1.5 kg जहाँ पे होता, सेंटर पे होता कि नहीं इसके, तो मतलब यहाँ पे इस कहीं पे होता. 1.5 kg कहाँ पे होता? 1, ये तो 1 kg है, और 0.5 यहाँ पे होता कि नहीं? So did you understand? This plus this actually is the center of this body. Are you understanding from where it is acting? How do we consider this? This is a little what do you say? Very easily explained in your textbook, but actually wider, बहुत बड़ा concept है center of gravity. Center of gravity इसका देखो क्या होगा, मुझे बताओ. This you must have seen, all of you. क्या है? You know ना what this is? What is this? क्या है? क्या बोलते हैं इसको? Some Aeroplane. people call it anti-gravity bird, or so many different names are given to this. What is happening to this bird? Why am I able to balance it? क्या है? क्या मतलब है उसका? इक्विलिब्रियम है. इक्विलिब्रियम में है. और क्या है? इक्विलिब्रियम कौन से पॉइंट पे होता है? सेंटर पे होता है. तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी किधर होगा इसका बताइए. जिधर आपकी उंगली है. मेरी उंगली जहाँ पे है वो ही है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, और ये है उसका लाइन ऑफ ग्रेविटी. Did you understand? Any time you try to balance it, it will be balanced. Okay? So this is center of gravity in everyday object. Try to see for yourself. इसका center of gravity कैसे है? बस उसी से हो जाएगा. center of gravity textbook खोलने की जरूरत. Try to observe in your everyday objects. Now we come to the last concept, and very very small concept, which is we will only be left with the numericals, which we will do next week.
And then move कल on. की क्लास है। हाँ वही मैं मुझे जानना है आप लोगों से, कल आप लोग किस टाइम पे फ्री हो? Before 4 for you guys. नहीं, मेरा 12 बजे समथिंग टूर्नामेंट है, 12 के सुबह Some दोपहर of the kids have tournaments. So what? हाँ शाम को ले लो 5 के बाद होगा। नहीं। 5 के बाद इन लोगों का 4:30 का ये है मैम। Why 5 के बाद? मेरी 4:30 का क्लास है और Your class, that's what tomorrow's timing. Let us discuss. Take a small break. 3:30 का था ना हम्म? कल का।